Tähelepanu, kodanikud, reisijad, valmistuge, kinnitage rihmad, tundke ennast mugavalt. Muuseum Express on sõidukorras, tehniliselt testitud ja valmis sõitma. Tere õhtust, daamid ja härrad. Tere tulemast Valka. Tere tulemast Valga raudtejaama. Minu nimi on Mart Juur ja ma olen täna õhtul Valga raudtejaama ülem. Ma ei hakka teile väga üksikasjalikult tutvustama raudtejaamas käitumise sisekorra eeskirju. Ma usun, et teie kui korralikud ja süstemaatilised inimesed, ma oletan teie tegevusala järgi, et te olete korralikud ja süstemaatilised, olete juba enne raudtejaama tulekut põhjalikult tutvunud raudtejaama sisekorra eeskirjadega. Ütlen ainult seda, et aktsiaselts Elroni eeskiri, mis reguleerib käitumist Eesti Vabariigi territooriumil asuvates raudtejaamades, tugineb Eesti NSV raudteeministeeriumi vastavale seadusele, mis tugines Eesti Vabariigi teede ja raudteede ministeeriumi vastavale määrusele, mis omakorda tugines Venemaa isevalitseja tsaar Aleksander III ukaasile inimeste ja loomade ülevalpidamisest raudtee lähedal asuvates hoonetes, mis omakorda tugines jälle Bütsantsi keisri Konstantinos 11. käskirjale käitumisest kõrbeloomadega sel ajal, kui nad joovad. Kõrbeloomadel mõisteti eeseid ja kaameleid. Ja see omakorda tugines Rooma keisriigi seadusele barbarite vedamisest hobuveokitega ühes kohas teise, juhul kui ei ole otsustatud teisiti. Nii et nendest allikatest leiate te põhjalik ülevaate, kuidas käituda raudtejaamas. Ütlen ka seda, et tänase päeva puhul erand korras on raudtejaama sees ja raudtejaama territooriumil lubatud suudlemine. Suudlemine keelati aastal 2001 Valga raudtejaamas, Londoni keskvakselis ja Pariisi vakselites põhjusel, et suudlevad paarikesed takistasid reisijate ja pagasi liikumist, põhjustasid ummikuid perroonil, häirisid rongipersonali keskendumisvõimet ja rikkusid rongide sõiduplaani nurjates nende väljumisaja. Nii et kui teil tekib soov suudelda, mis on ka loomulik, sest sõna muuseum tuleb ju sõnast musi loomulikult, ei panema seda sugugi pahaks ega suuna teid spetsiaalsele suudlemisalale, mis asub seal kusagil kaubajaama taga. Täna võite suudelda vabalt igal pool. Samuti on täna lubatud teha videosid ja fotosid ja postitada neid sotsiaalmeediasse kasutades hashtagi muuseumirott2020. Mina juba muide seda tegin. Ja tähelepanu, teil kõigil laudadel on ühed klaasist anumad ja nende anumate sees on spetsiaalselt teile mõeldud kirjakesed. Palun võtke need kirjakesed, avage need ja jätke meelde, mis selle kirjakese peale on kirjutatud. Mis sellest järeldub, selgub meie ürituse lõpus. Midagi halva sellest kindlasti ei järeldu. Praegune Valga raudtejaam, see kus me asume, on ehitatud 1949. aastal. Ennem seda asus siin suurepärane punastest telliskividest, koha peal Valgamaal põletud telliskividest ehitatud ajalooline raudtejaam, mis paraku hävis sõja ajal. Ja võib-olla kõige kuulsam ajalooline isik, kes on Valga raudtejaama külastanud, on Vladimir Lenin, kes läbis Valgat aastal 1900 reisil Peterburist Riiga. Ja aastal 1957 toimus koguni spetsiaalne seminar, kus EKP teadlased arutasid, mida põnevat võis Lenin Valga raudtejaamas näha peatus ajal. Aga kuna oli talve öö ja väljas oli pime, siis seminar lõppes kahjuks tõdemusega, et tõenäoliselt Lenin ei näinud midagi eriti ja tema tutvus meie vabariigiga jäi küllaltki pinnapealseks. Aga tühja sellest Leninist, tühja tema rongisõidust, on päris kindel, et Valga raudtejaama on saabunud Eesti Vabariigi kultuuriminister. Daamid ja härrad, Eesti muuseumide auhinnakaala avasõnad ütleb Eesti Vabariigi kultuuriminister härra Tõnis Lukas.
armas muuseumi rahvas. Me oleme siin nagu üks pere ja selle tõttu ei ole asjata meenutada aega 5 aastat tagasi, kui meid võttis vastu samasugusel kaalal Virumaa muuseumid. Nüüd on meie hulgast lahkunud Ants Leemets, ma palun korraks püsti tõusta. Aitäh, Ants. 2 aastat tagasi, kui te mind ära saatsite, siis ma olin nii sõnatu, et mõtlesin tükk aega veel pärast tagant järgi, et kas ma oleks pidanud midagi ütlema ka. Ja tahtsin kohe öelda ja nüüd ma ütlen ära. Me oleme kõik või te olete kõik koos üks suur Eesti rahva muuseum. Ma kuulasin täna tähelepanelikult kõiki neid ettekandeid. See on igal aastal võib-olla piisav isegi, et aru saada, mis muuseumi maailmas toimub. Igal juhul on see üks võimas ettevõtmine ja see on täpselt õige formaat, kus ühe päeva jooksul esitatakse peaaegu kõik või vähemalt sa saad kaasa mõelda kõigil teemadel, mis muuseumidega seotud on. Loomulikult suur osa häid projekte näitusi jääb mainimata, aga ikkagi see on hommikust õhtuni nauditav konverents. Ainult kui mõelda, mina tundsin süüdi ennast ainult ühel korral, kui oli juttu Maire Männiku isiku näitusest Eesti kunstimuuseumis. Ja see, et kips ei haaku enam väga täpselt selle raudarmatuuriga, mis seal sees on ja et väga palju oli restaureerimise probleeme. Ja tõesti, ma elasin Maire Männiku ateljees Rue de Montparnasse 6 aega seal ateljees ja kõik need skulptuurid olid seal ümberringi, nii et võtan osaliselt süü omaks. Sellised aegu, kus inimesed on olnud muuseumidele lähemal, kaugemal, tuleb ikka elus ette. Aga Eesti muuseumide kõik ajastud on olnud tegelikult kultuuri tippteosed selles tähenduses, et on tegeletud laialt Euroopa maailma kultuuri kontekstis Eesti kõige paremate või kõige olulistemate kultuuri väljundite mõtestamisega ja muuseumid on olnud meil väga tipptasemel, ega muidu ei ole me muuseumi usku rahvas, ega muidu meil keskmiselt elaniku kohta inimesed ei käiks nii palju muuseumides. Ja ka sellel aastal oli tohutult palju uut, kui minna kuidagi laias kaares rändama, siis Haapsalu ja Läänemaa muuseumide linnuse lossi ülesehitus oli võimas. Lihula mõisahoonesse sai uus ekspositsioon. Maante muuseumi uus tehnika hall. No kui edasi minna natukene suurema kaarega ja uutest asjadest rääkida, siis Peipsiääre muuseum Kasepääl väga oluline koht. Tartus oli ka mõnda. Linnamuuseum avas Laulupeo muuseumis. Toreda näituse Laulupeo aastapäevaks. Tartu Ülikooli muuseum tegi lahti oma püsinäituse. Kultuuri jõudis Tallinnassegi. Meremuuseumis Paksu Margareeta võimas ekspositsioon. Muide kunstiakadeemia tegi oma muuseumi. Arhitektuurimuuseumi püsinäitus. Ja on hulk asju selliste loetelude puhul on alati risk,
mitte ainult aega ületada, vaid ka kedagi vahele jätta. Ja selle riski ma praegu võtsin, aga ma tänan kõiki teid, kes te olete teinud muuseumides tohutult head tööd. Ja nende muuseumi aasta nominentide hulgas on väga palju väikseid ja keskmise muuseumeid. See tähendab, meie muuseumide taseme pilt on ühtlane. See on vägev. Me konkureerime oma vahel, konkureerime teistsuguste ettevõtmistega, konkureerime muuseumilaadsete toodetega, protokeskus, kai kunstikeskus, palju niisuguseid asju, mis ka on ekspositsioonidega seotud, aga mis ei ole ehk nii teaduslikult läbi töötatud. Me konkureerime oma vahel õpilaste pärast. Võin öelda, et meie eesmärk on kindlasti meie kõik ühine eesmärk, et õppekava raames saaksid kõik Eesti kooliõpilased oma kodukoha muuseumis ja keskmuuseumites, aga vabal valikul. Kindlasti kõigis muuseumites ära käia. Ja selliseid kohti, mida välja tuua, no teemad näiteks. Mis siin oli, kui S-tähega minna? Seksuaalkasvatus. Sport. Öelge veel. Suusatamine. Sa ei ole käinud muuseumides praegu. Suusamuuseumid ei avatud. Kas on mõni S-tähega asi? Ma vabandan. Teema. Soomusrong, just seda ma tahtsin öelda. Ühesõnaga juba S-tähega asju on nii palju. Küllap on teisi ka väga, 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 väga palju. Ja lõpetuseks, kui mõelda sellele, kes käib muuseumis, siis Eesti muuseumides käivad kõik. Nii turistid kui me ise ja kõik on rahul. Kõik. Võib-olla seal on erandeid, aga neid erandeid me ei peaks tõsiselt võtma. Võiksime tõsiselt võtta, kui kellelgi on sellist head, õiget kriitikat, laseb teile kuhugi postkasti või ütleb, et tal mõni asi ei meeldinud, parandage või mul on midagi lisatuua. Ma olen täiesti kindel, et Eesti muuseumid võtavad tõsiselt igasugust head tagasisidet ja selle tõttu oleme me ka kuulsad. Aga kui on neid, kes tulevad lihtsalt vinguma, siis selle vastu on ka vahend. Ma palun Valga muuseumi juhti siia. Aga kui nii ta mõtleb, kas ta on ikka Valga muuseumi juht, siis ma tänan kõiki ja kohe. Ma tänan veel ära kõiki, kes selle ürituse organiseerimisel on palju vaeva näinud. Marju Rebane ja Neeme Punder Valga muuseumist. Mirjam Rääbis ja üks tuttav nimi on ka Jaanika Turu. Muinsuskaitseametist. Tänan päevajuhte, tänan õhtujuhte ja Valga muuseumile ma annan. Pange siis see sinna ukse lähedale, et vingujad üldse sisse ei saaks. Vingu andur teile. Paigaldage ukse kohale. Aitäh, Tõnis. Ma ei maininud NDS-tähega muuseumite nimekirjas juhuslikult suusatamist, sest mul on kodus kolm paari suuski ja suhteliselt vulneraabne suusakostüüm. See on nüüd terve talve seisnud. Nii sama mõtlesin, et mis ta seisab. Ma tahaks selle vormistada muuseumiks ja küsida tegevustoetust 40 000 eurot, mis vähemaga ei tule välja. Ma olen mitu korda arvutanud ja lihtsalt ei tule välja. Saage palun minust aru. Nüüd aga on mul suur rõõm ja au paluda lavale inimene. Ma usun, et te tunnete teda kõik, mina tean teda ka väga ammusest ajast. See on inimene, kes on viimasel ajal ilmunud Haapsalu linnapea Urmas Suklese unedesse. See on Anton Pärn. Aitäh meeldiva sissejuhatuse eest, ma loodan olla mitte halb unenägu. Aga esindades muuseumi
nõukogu ja meeles pidades ka Eesti Muuseumi Ühingut, kelle liikmed me ju enamikus oleme, tahan ma kõiki teid osalejaid südamest tänada selle fantastilise aasta eest. Ja pean ütlema, et nii emotsionaalset aastat pole olnud, kuigi kõik varasemad aastad on ju meil olnud sama edukad ja elavad. Täna on juba korduvalt öeldud see konkurssidest osalemise arvukus 93-94 number on meie seas läbi jooksnud, näitab tegelikult seda, et need 30 ja natuke enam muuseumid tegelikult lõid kaasa mitmes kategoorias. See tähendab seda, et tegelikult neil oli tohutult palju midagi meile rääkida ja anda. Ja tõsi on ka see, et konkurss on ikka väga kõva ja midagi ei ole teha. Sõel läheb kogu aeg peenemaks. Aga ma arvan, et selle üle saab ainult rõõmustada ja loomulikult ma tahan tänada südamest ka kõiki meie komissioonide liikmeid, kes ei ole muuseumi nõukogu liikmed, aga kes on sellest üleskutsest kaasa saanud tegelikult väga tugeva hingamise ja ausalt öeldes ühed sellised paremad hetked on olnud ka komissionis nominente välja sõeludes või siis ka kõiki oma valdkonna kaasa lööjaid muuseume külastades. Nii et tegelikult ühest küljest on see vabatahtlik panustamine ja töö, mida te kõik olete teinud, aga natuke tahaks öelda, et see on ikka võimas privileeg ka, kasutage seda ära. Nii et veel kord, suur aitäh, aga enne kui me läheme päris rottide autasustamise juurde, tahan ma edasi anda ka ühe sellise päris uue preemia ja see on parim ettekanne, mille te ja meie kõik oleme koos valinud. Pean teile tunnistama, et kahjuks nappi võitu ei olnud, ülekaalukalt võitis spordimuuseum. Aga nagu sai öeldud, et auhind on trükised ja mõned head pudelid veini, siis ma annan need teile üle. Nõnda, head sõbrad, ja hakkabki kätte jõuda meie tänase piduõhtu kõige oodatum ja palavam osa. Kohe saame teada, kes saavad nende toredate skulptuuride omanikuks. Ma pean ütlema seda, et ma olen käinud väga palju muuseumide, sa mitte kunagi mitte ühtegi nii-öelda päris rotti ma pole seal näinud. Küll aga on rõõm teada, et kõikidel muuseumitel on oma auhinna rotid. Ja auhinnale nomineeritud töid kommenteerivad täna tõelised arvamusliidrid, muide muuseumi ala spetsialistid ja suured asjatundjad, ehk siis Uuemõisa lasteaed algkooli teise A lapsed. Nende kommentaarid tulevad ja me asume esimese kategooria juurde, milleks on aasta muuseumikogu arendaja 2019. Aasta muuseumikogu arendaja 2019. Viimasin väärtuslik asju. Sa pead olema abivalmis ja korralik, et nad võtaksid su kampu. Et lähmigid vanu asju otsima ja siis on nagu mingid asjad ja sinna leivavad ja koguvad ja varsti on nagu kaasukuplit, et see siis võivad avada. Eesti Spordi ja Olümpiamuuseumi hoidlate reaalajas jälgimise süsteemi loomine. Eesti Spordi ja Olümpiamuuseum. Projekti teostajad
Priit Tõnisson, Toomas Koitmäe, Kaarel Antons. Nad panevad nagu näituse ja siis teised inimesed saavad neid vaadata. Nad blokeerivad neid mingi klaasidega, et neid öösele väärtuslikke asju ei saa ära võtta. Sihtasutus Eesti Meremuuseumi kogu täiendamine uute laevamudelitega 2016 kuni 2019. Sihtasutus Eesti Meremuuseum. Projekti teostajad Urmas Dresen, Teele Saar, Mihkel Karu, Felix Kornišev, Priit Läti. Mulle meeldib otsida asju, siis nagu ma ei saa neid endale võtta, ma pean neid muuseumisse võima. See on natuke tuntu. Meie keiser, kes sa oled kaugel. Palamuse Oskar Lutsu kihelkonnakooli muuseum. Projekti teostajad Tiina Kivits, Reele Kuuse. Projektiga seotud isikud ja institutsioonid. Produktsioonigrupp Osa Ühing. Sihtasutus Eesti Vabaõhu Muuseum, konserveerimise digiteerimiskeskus Kanut. Ja mul on rõõm paluda enda lappi lavale Tõnis. Sina oled meil täna see mees, kes annab selle toreda auhinna üle ja võidutööd iseloomustas komisjon nõnda. Hästi planeeritud ja suurepäraselt esitatud detailideni läbimõeldud töö, mis kõnetas vaatajad kohe esimesel silmapilgul. Ja laureaadid on Tiina Kiivits, Reele Kuuse, meie keiser, kes sa oled kaugel. Palju õnne! Kuni tuleb Palamuse muuseum, ma vabandan selles nimekirjas, mis ma ennem nimetasin selle aasta imedest. Ma püüdsin teha geograafilist ringi, aga jäin Peipsi äärde pidama. Palamuse muuseum on muidugi võimas, aga see on mul lapsepõlve sellise traumaga seotud, sellepärast, et kunagi, kui ma seal muuseumis käisin, pandi mind jätti kirjutama neljandas klassis ja pandi siis pärast, kui ma ei osanud ahjuroobiga nurka põlvitama, nii et selle pärast mul läks Palamuse muuseum neljast ära, aga olete vahvad. Poseerime fotograafidele. Ei pääse, lavalt ei pääse minema ilma ministrite kvinti tegemata. Ei ole pääsu kellelgi. Minul on muidugi Palamuse muuseumiga ka väga head mälestused. Ma käisin seal mõni aasta tagasi ja ma ei tea, mis asja mulle seal sisse joodeti. See oli see punsveli. See on üks kurikuulus jook. Selle eest läheb eripreemia. Järgmine kategooria. Aasta konserveerimistöö 2019. Aasta konserveerimistöö 2019. Igasuguseid väärtuslikke asju. Erinevad loomade toite, näiteks nagu kotkas. Nagu näiteks on aegseid telefone ja on aegseid ronge. Maire Männikus kultuuride pikaajaline restaureerimine näituse jaoks Kumus. Sihtasutus Eesti Kunstimuuseum. Projekti teostajad Isabel Aso Zahradnikova, Ales Zahradnik. Projektiga seotud isikud ja institutsioonid. Jutta Kivimäe, näituse kuraator, Eesti Kunstimuuseum, Tartu Kunstimuuseum, Tartu Ülikooli muuseum. Teevad selle, ma arvan, et mingi spreika üle, et see nagu kortsu läheks. Panevad mingi värviga üle veidi. Värvivad selle värviga üle ja siis teevad uuesti.
Pidulikus raamistuses litograafilise lehe konserveerimine ja uuenduslikud lahendused algse vormistamise säilitamiseks. Tartu Ülikooli muuseum. Projekti teostaja Anne Arus. Ma tahaksin saada küll vanade raamatute uureks ja ma arvan, et juukseid saladusi on, kus nagu on ju seal üks juukene Anja tõitab, kuhu minna, siis seal võib olla äkki sugune päris aare. Hobuvankri ja käsipritsi konserveerimise ja restaureerimistööd. Eesti Tuletõrje muuseum. Projekti teostaja Kar Grupp Aktsia Selts. Projektiga seotud isikud ja institutsioonid. Päästeamet, Eesti Tuletõrje muuseum, Kairi Priimets. Aasta konserveerimistöö kohta on komisjon öelnud järgmist, et selle töö puhul tuleks kõigepealt tunnustada julgust. Julgust ette võtta sellise mahuga töö ja kasutada uudseid lahendusi. Ja aasta konserveerimistöö 2019 on Maie Männiku skulptuuride pikaajalise restaureerimise näitus. Ja laureaadid Isobel Aaso Sahradnikova, Ales Sahradnik. Palun lavale! Palju õnne! Jaa! Tõnis. Ja oleme jõudnud kolmanda kategooriani, see on aasta kogukonna sõber 2019. Aasta kogukonna sõber 2019. Võib olla ühes samas klassis, aga ta on suga sõber. See tähendab, et sa oled inimestega palju koos. See tähendab, et sa saad nendega koos olla, kui need on teises klassis ka. Kalamaja muuseumi ettevalmistamise protsess. Tallinna Linna Muuseum. Projekti teostajad Kristi Paatsi, Tuuli Silber, Laura Jamsia, Triin Siiner, Reti Meema. Hea sõber on sinu vastu kena. Hea sõber aitab sind ja hea sõber hoolib sust ja kui see on raske momentid, siis aitab. Soomusrong number 7, Vabadus. Eesti Sõja muuseum, Kindral Laidoneri muuseum. Projekti teostajad. Eesti Sõja muuseumi, Kindral Laidoneri muuseumi ja Eesti Vabariik 100 programmi juhtkomitee. Projekti meeskond. Hellar Lill, Eesti Sõja muuseum. Patrick Rang, Eesti Sõja muuseum. Anu Viltrop, Eesti Sõja muuseum. Siim Õismaa, Eesti Sõja muuseum. Margus Kasterpalu, Eesti Vabariik 100, Toomas Kiho, Eesti Vabariik 100, Tiit Pruuli, Eesti Vabariik 100, Jaanus Rohuma, Eesti Vabariik 100. Ja sellepärast, et siis on mul palju rohkem sõpru ja ma saaksin nendega väljas käia. Antarktika avastamise 200. Aastapäeva tähistamine. Sihtasutus Eesti Mere Muuseum. Projekti teostajad Urmas Treesen, Õnne Mets, Roman Matkievich, Felix Kornišev, Teele Siig, Eesti Mere Muuseum, Katrin Savamägi, Tiit Pruuli, Andres Tarand, Enn Kaup, Mari Hunt, Jüri Ivask, Priit Tisler, Timo Palo, Eesti Polaarklubi,
mittetulundusühing Tetis ekspeditsioonid. Ja aasta kogukonna sõbraks pärjatava töökohta on komisjon öelnud, et tegu on eeskujuliku muuseumi ja kogukonna koostööd näitava projektiga. Ja aasta kogukonna sõber on Kalamaja muuseum. Ja palun lavale laureaadid. Kristi Paatsi, Tuuli Silver, Laura Jamsia, Triin Siiner ja Reti Leema. Palju õnne! Palun lavale. Reti Veema, palun lavale. Ja Triin Siiner ka. Reti ja Triin, kus te olete? No nii. Triin Siiner, palun lavale. Meile keegi ei pääse koju enne, kui Triin Siiner pole tulnud lavale. Ja. No, kogukonna sõbra. No näe. Ja üldiselt me laureaatidele sõna ei anna, aga Kalamaja rahvale anname. Kes sest on kõige tuge? Kristi räägib. Kalamaja, aitäh! Te olete parimad. Aitäh, aitäh veel kord! Oh jee, yeah, palju õnne. Aga need tervitused jõudsid Kalamaja kohale, sest me elame moodsal ajal. Ja nagu mõtlesin, me võime kasutada hashtagi muuseumirait 2020. Praegu me põikame korraks ühe õudse skandaali juurde, mis toimus 100 aastat tagasi siin samas Valgas, Säde seltsimajas. Ja selles osalesid kodanikud Visnapuu ja Kailit. Mis täpsemalt toimus? Sellest raporteerib meil endine kirjandus muuseumi töötaja Margus Kaastervalu. Head sõbrad, tõepoolest, see oli ammu, aga kunagi olin minagi muuseumirott. Isegi üks selline telesaade oli, kus ma mööda kirjandus muuseumi riiuleid ronides tähtsaid ja huvitavaid fakte, lugupeetud kirjanike varasemast elust otsisin ja neid siis teleekraanil inimestele ümber jutustasin. Kui selgus, et selle aastane muuseumirotti kaala on siin Valgas, siis tuli mulle meelde, et tõepoolest 22. septembril 19. aastal, ehk siis veidi rohkem kui 100 aastat tagasi, oli tsiurulased, võeti küll osa neist ainult, Kailit ja Visnapuu, siin Säde seltsimajas siuru olengut läbi viimas. Nad lugesid oma teoseid ette ja pärast seda järgmisel hommikul saatsid siit Tartusse Tuglasele järgmise kirja. Armas Tuglas, ning et sa armas oled, on kaunis kindel, iseäranis praegu, mil jälle see Eesti publikum meid nõnda uhtis, et mul pahemast käest enam suurt asja pole, aga visnalama voodis, muhkudes, haavades, kõik paistetanud kui hapnema läinud leib. Oh taevane issand, kes sa nuhtleid meid peksjatega, isegi selles vaikses ja idüllilises valkis ei saa ilma kakelusteta läbi. Vaata, armas kaasvõitleja, asi oli järgmine. Tegime Säde seltsimajas ilusti oma siurutamised ära ja siis muidugi prooviti esimesed viinad. Mina visnaga muidugi ka. Visna pistis ja mina pistsin ja siis tegime kantust ja siis küsisime veel viina. Aga öeldi, et ei saa. Mina, et miks ei saa? Et mis mood see on, et ei anta? Peremees ütles muu peale või selle peale väga lühidalt ja kategooriliselt, et sina, lätlane, mine perse. Mina kordnikule, et tee protokoll. Kordnik ei tee, mina nõuan seda aga väga. Siis virutas keegi väga tundmatu isik selja tagant mulle tooliga pähe.
ja siis pekseti meid üldse revolvritega sädest välja. Teine vaatus. Visna jooksis õiendama, et mis mood see on, et kordnik võtab peksust osa. Siis löödi Visna 4 korda selja tagant jalust maha. Olid koos kõik päevapiltnikud, metsakauplejad, uurmaakrid, ajalehtede toimetajad ja kõik ülejäänud kodanikud. Ole armas, ära sõida siia, kindlasti saad peksa. Sinu armastatud G. Mingu meil kõigil täna paremini. Aitäh, Margus. Ma arvan, et meil läheb väga hästi ja läheb aina paremini. On ju. Jätkame auhinnakaalaga ja ette tuleb 4. kategooria. Aasta muuseumi hariduse edendaja 2019. Aasta muuseumi hariduse edendaja 2019. Näiteks need, kes seal töötavad, need saavad sind aidata ja siis need õpetavad sulle näiteks uusi maasi tundma ja muuseumisse minna, siis saab neid asju proovida ja siis näiteks saab äkki klaveriga proovida äkki mõnes muuseumis, aga siis kui sa ei oska klaverit mängida, siis äkki saab see keegi õpetada. Köster ja teised. Palamuse Oskar Lutsu Kihelkonna kooli muuseum. Projekti teostaja Janek Varblas. Muuseumi õpetajad jaoks palju rohkem ajaloost ja ta võib-olla isegi jaoks rohkem keeli. Näiteks teab rohkem vanaaegseid asju. Vabamu pere e-giid. Okupatsioonide ja vabaduse muuseum Vabamu. Projekti teostajad Sireli Uusma, Aive Peil, Sander Jürisson. Ma tahaks teada saada, et mammutid elasid nagu jää peal, aga ma tahaks teada, mis sellest jääs siis sai ja mis mammutides sai. Eesti Tervishoiu muuseumi seksuaalhariduse arendusprojekt. Sihtasutus Eesti Tervishoiu muuseum. Projekti teostaja Katriin Kütt. Aasta muuseumi hariduse edendajaks 2019 kohta on komisjon öelnud järgmist. Nutikalt nuputatud nutirakendus nutikatele ja võitja aasta muuseumi hariduse edendaja on Vabamu pere e-giid. Palun lavale laureaadid Sireli Uusmaa, Aive Peil ja Sander Jürisson. Palju õnne! Täna õhtul tehtud pilte saab üsna pea üles panna Facebookisse ja Instagrami. Seal saab neid likeida, tagida ja shareida. Jõudne pinge tekib, kui ühtegi like ei tule, aga ma arvan, et like tuleb must miljon, sest üritus on nii lahe ja te olete nii tublid. Jätkame uue kategooriaga. Aasta teadustrükis 2019. Aasta teadustrükis 2019. Sest lukemine on väga põnev. Mul on palju raamatuid kodus ja ma loen neid. Ja sest et saada väga targaks. Neid lugeda ja siis sa saad teada kõikides kõnades asjadest ja mis on juhtunud enne, kui sa sündisid ja vanasti köölis loomad. Raamat Johan Kööler. Sihtasutus Eesti kunstimuuseum. Autor koostaja Mai Levin. Ja läks selline huubel minnaga. Mida ma tahaks kirjutada? Krokodillidest ja lohedest.
raamat see igavene plastmass, plastesemete vananemine, säilitamine ja konserveerimine. Eesti Rahva Muuseum. Autor Karoliine Koral. No, kas sa mõtled või? Jah, mõtlen. Mina ei tea. Ei tea. Võibolla. Võibolla. Laja. Võibolla ja. Aga mina ei tea. Raamat Paks Margareeta, värav linna ja sadama vahel. Sihtasutus Eesti Meremuuseum. Autorid Urmas Treesen, Felix Kornišev, Villu Kadakas, Mihkel Karu, Priit Läti, Ando Pajus, Monika Reppo, Teele Saar, Katrin Savamägi. Ja aasta teadustrükkise kohta on eksperdid öelnud järgmist. Silmapaistev ja põhjalik uurimus Eesti esimesest professionaalsest kunstnikust, kellest seni pole ilmunud põhjaliku uurimusiku käsitlust. Aasta teadustrükis on Johan Köhler, laureaat on Mai Leevin. Palun lavale. Palju õnne. Ma tahtsin öelda, et mulle isiklikult piisaks ka hiirest. Aga kuna ühe raamatu taga on ikkagi ka üsna suur kollektiiv, siis olgu rott. Aitäh! Aitäh! Palju õnne! Ja järgmine kategooria. Aasta teadusüritus 2019. Aasta teadusüritus 2019. Nendest muumiala ajaloost või näiteks dinosaurust ajaloost või meie maa ajaloost. Nagu asjade otsimise ja sorteerimise. 18. Konverents mässu kaudu vabasse riiki. 100 aastat 1919. aasta Saarema mässust. Sihtasutus Saarema muuseum. Projekti juht Piret Hiie Kivi. Kindlasti mitte. No, kes veel päris tarpead ei ole, võivad seal ka olla. No, kõik võivad olla seal. Konverents. Mitu tusku Tartu. Eesti usu 100 aastat. Tartu Linna Muuseum. Projekti teostaja Nele Treesen. Rahvusvaheline konverents Symbolistlik kunst Läänemere piirkonnas 1880-1930. Sihtasutus Eesti Kunstimuuseum. Projekti teostajad Bart Pusho, Liis Pählapuu. Teaduskonverents. Eksperdid ütlevad aasta teadusürituse 2019 kohta järgmist julge lähenemine rasketele teemadele ja aasta teadusüritus on Konverents mässu kaudu vabasse riiki. Laureaat Piret Hiie Kivi. Palju õnne! Seitsmes kategooria meie muuseumi aastaauhindade kaalal on aasta muuseumi arendaja.
Aasta muuseumi arendaja 2019. Oli nagu muud. Nüüd see on muud, varem oli see ühte, nüüd on teist. No kui see oli kõigepealt ehitatud, siis see oli ikkagi nagu rohkem suurem ja seal polnud neid verandasid, mis mõnedes kohtades olid ja ma ei tea võibolla, kui neid vanasid vanglaid kasutatakse keldriteks, siis nad olid enam vanglad. Haapsalu linnuse rekonstrueerimine. Haapsalu ja Läänemaa muuseumid. Projekti teostaja Kaire Tooming. Projektiga seotud isikud ja institutsioonid. Anton Pärn, Jaak Mäll, Vana Tallinn osaühing. Kaos arhitektid osaühing. Restor aktsiaselts. PP ehitusjärelvalve osaühing. Studio osaühing. HN Stiil osaühing. Red Hat Group Design osaühing. Klaasi Ekspress osaühing. Ma olen käinud Tallinnas Rockar Maares. Seal tehti, nagu see tehti, see poot Prisma tegi suuremaks tehti. See oli siukene teisaldusmaja, aga nüüd see on siukene kivimaja punase puidust. Siukese seinaga ülevalt, aga kivis seinakalt. Palamuse muuseumi arendus. Palamuse Oskar Lutsu Kihelkonnakooli muuseum. Projekti teostaja Arne Tegelmann. Projektiga seotud isikud ja institutsioonid. Ülo Tarmas Töör ja Lembit Kaurs Töör. ÖÖ arhitektid osaühing. Taavi Sinijärv. KRC ehitus osaühing. Ott Sarapuu. Produktsioonigrupp osaühing. Jah, käivad küll sellepärast, et siis on seal rohkem vaadata ja õppida ja see oleks huvitav ka. Soomusrong number 7, Vabadus. Eesti sõja muuseum, kindral Laidoneri muuseum. Projekti teostajad. Eesti sõja muuseumi, kindral Laidoneri muuseumi ja Eesti Vabariik 100 programmi juhtkomitee. Projekti meeskond. Hellar Lill, Eesti sõja muuseum. Patrik Rang, Eesti sõja muuseum. Anu Viltrop, Eesti sõja muuseum. Siim Õisma, Eesti sõja muuseum. Margus Kasterpalu, Eesti Vabariik 100. Toomas Kiho, Eesti Vabariik 100. Tiit Pruuli, Eesti Vabariik 100. Jaanus Rohuma, Eesti Vabariik 100. Eksperdid on öelnud, et aasta muuseumi arendaja puhul on sajandite jooksul tekkinud kaosest loodud moodne muuseumi keskkond. Aasta muuseumi arendaja 2019 on Haapsalu linnuse rekonstrueerimine. Laureaat Kaire Tooming, palun lavale. Peab tegema pilti. Jaa, ei pildistamisest pole pääs ühelgi laureaadil, aga see on see hind, mis tuleb maksta sära kuulsuse ja glamuuri eest. On ju nii. Rongiliiklusega on praegu hetkel Valgas sedasi, et päris elus Türile siit rongiga sõita ei saa, aga meil on grupp ettevalmistunud väikseid liikluseksperte, raudteliikluse suuri spetsialiste, kes näitavad, kuidas tegelikult võiks toimuda arenguplaan, mille alusel tekiks rongiliiklus Valga ja Türi vahel. Palun väga, lavan spetsialistide pärad.
Mida? Ah soo, nagu te aru saate, kõik asjad Eestis takkerduvad ju üldrahvaliku arutelu taha. Need spetsialistid hakates planeerima raudteed Valgast Türile, kohtusid kodanikuühiskonna kõikide võimalike õitega. Nii et see rongiühendus kindlasti tekib, aga millal ei oska öelda. 8. kategooria, eri auhind 2019. 2019. Selle eest, et seal on väga palju vanasi asju ja siis näiteks võib olla mõnikord vanade asjade kogunemise võistlus ja siis muuseum võib võita seal. Sellepärast, et seal näiteks käib kõige rohkem inimesi ja kõige rohkem inimesi on ütelnud, et neile see meeldib, mitte teile. Ja see on rohkem vanaaegseid asju. Nad saaksid kodus näidata enda vanematele ja siis nad on enda lapsele uhkad. Soomusrong number 7, Vabadus. Eesti sõjamuuseum, kindral Laidoneri muuseum. Projekti teostajad. Eesti sõjamuuseumi, kindral Laidoneri muuseumi ja Eesti Vabariik 100 programmi juhtkomitee. Projekti meeskond Hellar Lill, Eesti sõjamuuseum. Patrik Rang, Eesti sõjamuuseum. Anu Viltrop, Eesti sõjamuuseum. Siim Õisma, Eesti sõjamuuseum. Margus Kasterpalu, Eesti Vabariik 100. Toomas Kiho, Eesti Vabariik 100. Tiit Pruuli, Eesti Vabariik 100. Jaanus Rohumaa, Eesti Vabariik 100. Tegelikult neid ei ole vaja, lihtsalt neid antakse, kui sa võidad. Neid pole tegelikult vaja, kui nad võidab mõnikord aidata muuseumi selles, et kuidas see inimese muuseum meeldib. Ja normaalselt see pandakse ilust kaunistuseks. Matti Undi pop-up muuseum. Tallinna kirjanduskeskus. Projekti teostaja Maarja Vaino. Jah, olen. Ma olen saanud kaks kullast jalgavõistlusel ja ma rohkenem ei ole saanud, sest ma olen haige ja siis ma ei läinud, sest ma võin teisi nakatada. Haapsalu linnuse rekonstrueerimine. Haapsalu ja Läänema muuseumid. Projekti teostaja Kaire Tooming. Projektiga seotud isikud ja institutsioonid. Anton Pärn, Jaak Mäll, Vana Tallinn osaühing, Kaos arhitektid osaühing, Restor aktsiaselts, PP ehitusjärelevalve osaühing, Studio osaühing, HN Stiil osaühing, Red Hat Group Design osaühing, Klaasi Express osaühing. Eri auhindade kategooria on auhina kaalal esmakordselt ja tahes tahtmata osalevad kõik, kes on esitatud, nii et 94 esitatu seast valiti välja 3 nominenti. Ja eri auhind 2019 on soomusrong number 7, Vabadus. Laureaadid. Hellar Lill, Patrick Rang, Anu Viltrop, Siim Õisma, Margus Kasterpalu, Toomas Kiho, Tiit Pruuli ja Jaanus Rohumaa. Palju õnne!
No nii, palju õnne soomusrong number 7 vabadus ehitajatele. Mul on hea uudis, et rong Türile Valgast väljub kohe praegu siin samas. Norgo Expressi pardal. Rong teeb peatused Torilas, Porilas, Karjakülas, Marjakülas ja võibolla ka Türil. Lõppeatus on lõpust. Soovime teile meeldivat ja mugavat reisi. Turvalisuse eest vastutab part. Rong see sõitis tšuh, tšuh, tšuh. Rong see sõitis tšuh, tšuh, tšuh. Iilu part oli rongi juh. Ratata, ratata ja tatata, aga seal rongi peal, kas sa tead, kes olid seal? Ettevaatust rong tuleb. Seal olid kiisud, seal olid miisud, seal olid väiksed kirjud, kiisud, kiisud sõitsid Türile, sõitsid külla Jürile. Seal olid suured mustad kutsud, seal olid väiksed roosad notsud, kutsud sõitsid Torilasse, notsud sõitsid Porilasse. Seal olid sarvilised sikkud, sarvilised sikkud, sokkud, sokkud sõitsid Karjakülla, Karjakülla, Marjakülla. Rong see sõitis tšuh, tšuh, tšuh. Iilu part oli rongi juht. Iilu oli rongi juht. Rattad tegid rattata, Iilu part jäi tukkuma. Oi, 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 ai, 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 mis siis sellest rongis sai? Rong see sõitis tšuh, tšuh, tšuh. Kuni kraavi läks karpu. Sarved segi sikkudel, sikkudel ja sokkudel. Kiisud ei saan Türile. Külla minna Jürile. Türile. Kutsud ei saan. Aitäh väikestele näitajatele, see oli võimas show. Aga jätkub meie muuseumikaala ja 9. kategooria, aasta muuseumirott, ajutine näitus 2019.
aasta muuseumi rott. Ajutine näitus 2019. Ma väga ei mäleta, aga kui aus olla, siis jah. Aga ma arvan, et ma olen käinud vist väiksena, aga aus olla, siis ma olen jah. Ma olen külastanud kresioonistatakse neid pilte, olen seda näitust külastanud. Oma tuba. Feministi küsimused arhitektuurile. Eesti Arhitektuurimuuseum. Projekti teostaja Ingrid Ruudi. Ma pole käinud, aga ma tean, et seal meie kooli üleval pandakse või kuskil tripide juures seal pandakse näiteks pilte ja see, näiteks ehitusi aknalaudade peale. Pallas 100, kunstikool ja kultus koos kõrvalprojektiga Pallaslased Eesti kodudest. Tartu Kunstimuuseum. Projekti teostajad Joanna Hoffmann, Hanna-Liis Kont, kõrvalprojektil Hanna-Liis Kont ja Anne-Gret Kriisa. Pärast, et see on nii väärtuslik muuseumi jaoks. Äkki selle pärast, et muusi nimetusi ei ole? 1944 suurpõgenemine. Sihtasutus Eesti Meremuuseum. Projekti teostaja Krislin Kämäre. Ja aasta muuseumirott ajutine näitus. Selle kohta on spetsialistid öelnud, et on kasutatud klassikalise meetodeid ja saavutatud uuenduslik lähenemine teemale. Nii siis, aasta muuseumirott 2019, ajutine näitus on Pallas 100, kunstikool ja kultus. Laureaadid Joanna Hoffmann, Hanna-Liisa Kont ja Anne-Gret Kiisa. Palun lavale! Viisi lugupeetud rahvas, 10. kategooria on ette jõudnud ja selleks on muuseumi rott püsinäitus 2019. Muuseumi rott püsinäitus 2019. Nukuteatrid. Sinä. Nagu nende lemmikasjadega ja mõndadele meeldivad kujundid näiteks. Uuri ruumi. Eesti Arhitektuurimuuseum. Projekti teostajad. Kadri Klementi, Katrin Koov, Kaire Nõmm. No ma arvan, et isale meeldib selline nagu ehitamise näitus. Kus mingi inimene ehitab endale mingid asju, sest ma ei saa ehitab nii palju. Masina hall. Masinate valitsemine. Eesti Maante muuseum. Projekti teostajad. Karl Saks, Paavo Kroon, Kadri Valner, Andres Seene, Annika Kupits, Triinu Õispuu. Võltse ma ei tea, aga päris rote. Vist, no, mõnikord vist küll pandakse. Võib ikka olla.
Kooliaasta ring. Palamuse Oskar Lutsu Kihelkonna kooli muuseum. Projekti teostajad Tiina Kivits, Janek Varblas. Spetsialistid on öelnud, et püsinäituse 2019 tiitli pälvinud näitus tõestab, et keerulist ja abstraktset teemat on võimalik läbi nutikate kujunduslahenduste lihtsalt seletada. Muuseumirott püsinäitus 2019 on Uuri ruumi, Eesti arhitektuuri muuseum. Laureaadid Kadri Klementi, Katrin Koov, Kaire Nõmm. Palun lavale! Meie kaal on jõudnud otsustavasse faasi. Jäänud on üks eriauhind ja üks üllatus. Ja eriauhinna üleandmiseks palun lavale. See eriauhind muide on rottilõks. Ja rottilõks üleandmiseks palun lavale EAS-i esindaja Piret Malv. Tere õhtust, lugupeetud muuseumi rahvas! Kui natuke kaugemalt alustada selleks, et selle aasta rottilõksu auhinna laureaat kohe nii väga äratuntav poleks, nimetan algul, et seda muuseumi veab oma ala tõeline fanaatik. Teemat juba ohtlikult kitsendades ütlen, et tänu sellele fanaatikule on muuseum ka sündinud ja aastaid tegutsenud, ja meelitab nii sise kui ka välisturiste suurematest linnadest kaugemale ühte väiksesse paika Lõuna-Eestis. Turismiarenduskeskusele jäi see muuseum silma eelkõige tänu sellele, et lisaks tavapärasele tegevusele suudab ta 8 päevaks aastas kasvada endast oluliselt suuremaks. See suuremaks kasvamine tähendab tegelikult ühte edukat sündmust, mis on Baltikumis omas vallas suurim ja on kujunenud eraldi põhjuseks meie lähinaabritele, eeskätt lätlastele, tulla Eestisse turismireisile. Me peame rahvusvahelisele publikule huvipakkuvate sündmuste korraldamist väga oluliseks, sest need tekitavad harjumust Eestis käia. Just korduv külastustel põhinebki tegelikult meie naaberriikide turismi Eestisse, mis toob tulu väga paljudele inimestele ja turismiettevõtetele. Muuseumi kontekstis on edukas sündmus võrreldav eduka näitusega nii programmi sisukuse kui ka külastajate arvu poolest. Ka selle sündmuse publiku arv on läbi aastate püsinud päris kõrge, eriti viimastel aastatel. Läinud aastal külastas seda sündmust näiteks 15 000 inimest ja programm olnud mitmekesine ja sisukas. Eduka sündmuse korraldamise tulud investeerib muuseum ekspositsiooni täiendamisse. Igal aastal soetatakse vähemalt üks eksponaat, mis selle muuseumi puhul on väga kallis lõbu. Ja ka online-keskkondadesse jäetud külastajate hinnangud näitavad, et 95% külastajatest on oma muljetega väga rahul, mis on kõrge hinnang. Ja viimaks, turismiarenduskeskus ei anna muuseumi auhindade kaalal ju üle elutöö auhinda. Küll aga on see muuseum ja see sündmus ühe mehe elutöö. Ja ilmselt ei ole mul vaja nii väga valjusti enam siin välja öeldagi, et te olete nagu nii kõik juba ise aru saanud, et selle aasta rottilõksu auhinna laureaat on Eesti Lennundusmuuseum ja Mati Meos. Palju õnne!
tegelasena mul suur rõõm õnnitleda konkurente lennunduse alalt. No võt. Lennundusmuuseum linnulennult. No väga äge. Palju õnne, Lennundusmuuseum. Valga raudtejaama ülemana mul hea meel paluda endale appi väike muuseumisõber, sest nüüd me jõuame nende salapäraste kirjakesteni, mida te leidsite oma laual asuvatest klaasist anumatest. Nii, väike muuseumisõber, ole hea, ütle mulle palun üks number ühest 330. Muuseumisõber ütles number 9. Palun vaadake oma käes olevad sedeleid, kellel on number 9. Seda inimest, kellel on number 9, ootab üllatus imeline Valgamaa. Kas meil on number 9 välja tulnud? Number 9 ootab omaniku. Tuli number 9. Nii, kulla number 9, hoia see paper enda käes alles, sellepärast, et selle numbri alt tuleb sulle auhinnaks, no mitte küll terve taagepära loss, aga ööbimine seal koos spa külastusega. Palju õnne! Ja nüüd, väike muuseumisõber, veel kord, ütle mulle üks number, ühes 330, aga ära 9 enam ütle. 11. Kellel on number 11? Number 11. Nii, number 11. Number 11. Ma valun number 11 lavale. Võin siin rõõmustada teatega, et üllatus imeline Valgamaa toob sulle sellise meeldiva võimaluse, külastada koos ööbimisega Sangaste lossi, külastada Ringtalli ja kui soovid, siis ka tutvuda Sangaste lossi kriminaalasja materjalidega. Palju õnne! No, jaama ülemana ütlen, et aitäh, väike muuseumisõber. Jaama ülemana pean ma ütlema, et ma arvan, näen raudteemas nii korrektsed publikut nagu täna. Kuigi siin on ka mõned tuttavad näod, aga väga vahva on kohtuda. Kes tegid selle tänase peo võimalikuks, täname neid. Konverentsi moderaatorid, mis oleks olnud konverentsi ilma moderaatorita? Täname Siim Raiet, Marju Reismaad ja Kaarel Antonsit. Tänud lähevad Muinsuskaitsametisse Jaanika Turule ja Mirjam Rääbisele. Ei jõua mina ära kiita Valga muuseumi rahvast Marju Rebane ja Neeme Punder. Ja Valga valla rahvast Põimkama ja Teemar Hiir. Palun kõikide, ma nimetan, tulge lavale julgelt, tulge lavale. Moderaatorid Muinsuskaitsametist, tulge kõik. Kas on nüüd kogu koorum koos? Kes tegid tänase show heaks kõik, mis nad teha suutsid? Ja enamgi veel. Väiksed muuseumisõbrad kuldavad teid üle.
ja tuleb ka pilti teha. Tõnis, ole hea, palun tule pildi peale. Tule, tule, ära. Tule, tule, tule. See on sinu töö. No, ära hakka nüüd hullutama mind jälle selle jutuga. Vaat nii arvsad sõbrad. Säärane oli muuseumi auhindade kaala. Ootas. Ootot. Ei ole siin midagi. Palun, hoian seda ranitsat. Ma ei tea, kas see on ranits või mis asi see on. See on kott. See on kott. Et kõige suurema töö tegijad on täna ikkagi Marju ja Neeme. Paluks korra teid veel lavale. Jaa, ega teie tööpäev pole veel läbi ka. Ilma teie ta põhimõtteliselt ei oleks seda üritust täna. Noh, see on jälle uus tase. Nii. Marju ja Neeme. Aga see kotti ole tühi. Olge te tänatud, armsad inimesed. Ja tuleb ka Kastervalu, ka käes kott. Ma tänan teid toreda koosviibise eest, see pole kaugeltki läbi, see on alles algamas. Kuidas meil läheb? Kas läheb hästi? Kas kõigil on kõik olemas, mis on tarvis õnneks? Jätsite meelde minu näpunäiteid, suudenda võib kõikjal, hashtag on muuseumirat2020 ja ega muud polegi, tundke ennast mõnuselt, tundke ennast koduselt ja sellega on ametlik osa läbi ja jätkub õhtusöök, millele järgneb siis orgia muusika saatel. All right! Oi, aitäh! Tänan, aitäh! Aitäh! Tähelepanu. Tekkis mõte, kui kõik laureaadid on olemas ja siin ühes ruumis, miks mitte teha üks grupipilt on ju. Tulge palun kõik lavale, kõik, kellel on täna õhtul toonud muuseumirotti. Tulge palun siia, armas rahvas, Valga Raute ja ma ülem kutsub teid.